El 25 de septiembre de 2010, el acelerador de partículas del ECND, situado en el subsuelo de la ciudad suiza de Ginebra, sufrió un accidente y mató a 6.840 millones de personas. Solo un puñado de seres humanos sobrevivieron al apocalipsis. Entre ellos... Ainhoa. Entre ellos... Ulises. Be still and know that I'm with you. Be still and ¿Y cómo se sabe si has pasado página? Cuando be still no se te para el mundo, that I'm with you. Be still no se te dilatan las pupilas, ni se te dispara el corazón a 1000 por hora, when darkness ni se te entrecorta la respiración. on you. Ainhoa, solo nos hemos hecho daño. Nuestra historia ha sido un error desde el principio. No fue un error. Ni de coña. La historia de amor más bonita que he tenido en mi vida no ha sido un error. Repetiría cada momento que pasé contigo. Incluso cuando te tiré el pescado podrido por encima. Sleep no Incluso cuando me hiciste lavarme el pelo con cebo de pesca. Hay una cosa que yo no repetiría. Cuando me clavaste el arpón en el pecho. be still. Pero sí repetiría después. Cuando bailamos juntos agarrados en el gotero. Cuando nos levantamos juntos en la cama que me hiciste en la bodega. Cuando te metiste en la caja para sacarme del calabozo. Y cuando hicimos juntos el huerto de flores de papel. Como cuando nos dijimos te quiero la primera vez. Si te estás despidiendo por Volky, Be still. es porque no te voy a volver a ver más, ¿verdad? ¿Quién sabe? Ulises Garmendia. Ha sido muy bonito ser tu novio. Ainhoa Montero. Lose where you came. Ha sido increíble ser tu chico. If no one is standing beside you, be still and know I am. Be Ulises, still prometo and quererte en la know salud y en la enfermedad, En la riqueza y en la I'm pobreza. with you. debajo de un cocotero. Be Y still tostándonos como cangrejos en la and orilla. know Para I siempre. am.